I pyrtuit yong nga toh u Fernando Sumer, i chnong yong nga toh na Iooksi. Tæ ka constituency wa yaleh o toh na ka 13 Saphai constituency. Ka party yeiñ o na ka UDP, ha symbol yong ka bom. Tæ hei jingyatoh wa kani ka jinglai luti yong nga, kam u khynnah khynroo. Ho, hei jinglai luti yong nga hi borbor ju chem o chibun ki jingeh ha ki jingim ka yong nga. Hei jooh i por leh ki jingeh chem o wa toh khamtam ha ki thaiñ yong i, ki thaiñ border. Ym em i katæ ka jingchong chngaiñ mo, ye u ong hei wi kyntien, ym em man safe re. Neitæ i daw chem o hei jinglai luti hi borabor, yoo kat chwa pait chwa kyrwuñ leh, bun sa dooh ki jingduna hi ha waroh ki liang. Nadooh ki surok, hadooh ki skur, ki umbam, ki umdih, ha waroh ki liang, ym ye de o tang batai, ki nongchong chnong hapoh ka constituency ka yong nga, yoo ki yei tæ. Tæ hei jinglai luti yong nga kam u khynnah khynroo, chem o wa toh wa lada ym suk i mynsiem u pait, hawa yoo kam kitæ ki jingeh wa chem hapoh ka thaiñ ka yong i. Neitæ i daw rai rangbah o, ha o borabor ju kner o ki na ki kti tideng timun yong nga wow yarap, wei wow e cha ki jingemkam kiwa duk kiwa duk, lane kiwa chem chitom chem jynjar. Hynrei du nei bor yong nga samen, ym ye o, wei ym jooh ki kti o, neibhah skatnu e ye ka u khih hadooh wow jooh lut waroh. Neitæ i daw rai rangbah noh o u lai chakhmat neibynta kani ka kam ka imlang sahlang, khnang yow u yoh o u thooh ki lad ki luti neibynta wow wanrah ya katæ ka hok kawa yatoh u yoh kiwa duk kiwa duk, khamtam ya kiwa chem sakhiat itæ i jynjar. Khamtam leh ka constituency ka yong i, ka 13 Saphai constituency, man ko ka constituency kawa chah e beiñ. La ar le term da dep pynjop ya ki MDC, hynrei chem i ym em ki katæ ka jingkhleit na ka bynta ka constituency yong i. Hei jooh i por leh wei wa tang manda emkam i leh, manda emkam i kitæ ki MDC, ki nongmihkhmat yong i, khamtam ha ka MDC, u MLA ym ye u len neibhah u MLA man u bru uwa kit khlieh neibynta ka imlang sahlang chapoh ka thaiñ yong i. Hynrei ha ki MDC wan ka daw hi kawa nyngkong toh borabor lada ka yung hi em ko ar tylli, ar bynta lane ar rong, borabor man ko ka jooh. Neitæ i daw kyrpad o ya ki nongchong chnong hapoh ka 13 Saphai constituency wow yajied phi, wow haptip phi u pait neibhah kani toh ka hok ka yong phi, ym hoi u chah pynbieit phi ha ki rong kiwa chisngi. Neibhah kini ki rong kiwa chisngi, man ki kiwa chisngi hi e, man ki kitæ ki rong kiwa neh, ki rong kiwa toh sakhiat wa phi em katæ ka hok u jied phi neibynta ka imlang ka sahlang. Tæ na ka liang yong nga, kitæ hi ki kyntien kiwa khajiak, khublei chibun, chi hajar ngooh.